Kapıyı anahtarla açmayı sevmiyorum. Zili çalmalıyım ve sen açmalısın kapıyı. Hoş geldin canım deyip boynuma sarılmalısın. Uzun uzun öpüşmeliyiz kapı aralığında. El ele tutuşup içeri yürümeliyiz. Sen bir çırpıda sıralamalısın. Belki de 3'ü 5'i önemli 35-40 haberi. Sular yoktu bugün biliyor musun demelisin mesela. Yemeği ocakta unutup yakmamış mıyım pilavın dibini? Sonra da tüp gaz bitti alay eder gibi demelisin mesela. Adlarını da saçları gibi hep birbirine benzeyen ortaokul arkadaşların çat kapı yapmış olmalı aniden ve öğlen. Annen aramış, yakında geleceklermiş. Bana da selam söylemişmiş olmalı mesela. O kadar işinin arasında. Camları da silmiş, serilmiş olmalısın. Eskilerini eskiciye verdin. O eski mintanlarına filan demelisin. Plastik leğen, mandal, bir de faraş almış olmalısın karşılığında. Bir gündüz yayınında faydalı en az 10 şey öğrenmiş olmalısın. Çıkmayan lekeleri kolayca çıkarmayan, şarap şişelerini kolayca açıp boş şişelere mumlar damlatıp dekor yapmaya bir ton faydalı şey. Ben mutlaka, ya öyle mi olmuş diyeceğin haberler vermeliyim sana. Süratle beni kızdıracak bir şeyler yapmalısın. Ben zaten seni kızdıracak bir sürü şey yapmış olmalıyım dışarıda. Gözüme bakıp anlamalısın yediğim herzeleri. Sen anlamazlıktan gelmelisin hepsini. Yüzlememelisin yine de. Usulca utanmalıyım. Anladığını anlamazdan gelmeliyim. Anladığını anladığımı anlamamalısın. Bu böylece sürüp gitmeli bir vakit. Ben yine her zamanki gibi yarın rejim yapmaya, spora başlamaya, sigarayı artık bırakmaya karar vermeliyim. Sen birkaç güne kadar bir iş bulup artık çalışmaya, bir ev bulup oraya geçmeye, hayatına bir çeki düzen vermeye karar vermelisin. Çayko yapmalı, yine ben hatırlatmalıyım. Radyo yine tuhaf şarkılar çalan bir gavur kanalına ayarlı olmalı. Televizyon yine senin kanallarına kilitli. Ve kül tablaları, çay tabakları yani firar etmiş olmalı ortalıktan yine. Gözlerinde güzellikten başka, güzellikten başka bir şey yokmuş gibi sıkıntı yüklü, soru yüklü bakışlarını görememeliyim. Sevgimin büyüklüğü her şeye yeter sanmalı, hiçbir bunaltını anlamayacak kadar dangalaşmalıyım. İkide bir sözlerini kesip, çocuksuluğunu, saflığını, yalınlığını, sularını kurutup ciddi, akarlı, kerametli konulara davet etmeliyim seni. Ve bir gün çekip gitmelisin evden. Gitmenle anlamalıyım bu ev sevdasız olana boş gelir. Yürü yürü bitmez koridorlar. Evin manzarası karanlığa göz kırpar. Bu ev tek başına yaşayanlara köpekler bile havlamaz bahçede. Çay pişmez, yemek yenmez, sigaranın bile tadı kaçar. Dışarıda itiş kakış kalabalıklarda yiter gider evin sahibi. Kendini arayıp arayıp bulamaz. Merhabaların da anlamı kalmadığından kimselere selam verip alamaz. Denizde, karada, yatakta hiçlik solukları alıp verir. Bir şiirin dizelerini okur kitaptan. Şair sanki de bilmiş gibi. Düşmesin bizimle yola evinde ağlayanların gözyaşlarını, boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Çekilsin yolumuzdan kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar yazmıştır. Şiir de, şair de, yaşama da kızılır, kapının önüne gelinir. Alışkanlık icabı kapı çalınır. Yalnızlık pusuya yatmıştır içeride, duyar ama açmaz kapıyı. Neden sonra hatırlarsın, anahtarlarını çıkarırsın. Kapıyı anahtarla açmayı sevmiyorum be, yalnızlığı sevmiyorum. Ben yalnız, yalnız seni çok ama çok ama çok seviyorum.